Se foman wia malangi o mal tātou tunuu, ia aromaia, o se whaupopongo tātou telefou mai Samoa moli nei fo iaso. O forasia le fionga le minista on tupe maua, le fionga tuala te vanga poni whasio, le fionga fo ile le sui pāle mia, teu ngol tu la fono o la fonga o whaife au, e le fontanga le pāle mene le aso ana nafi. O ia teu ngai au fiai. Mua, o le ngoa pupu, o le nei teu nga, o la whaingoinga, o le tu la fono teu nga o la fonga, o tupe maua luas furu matasi. Vaenga lua, ina ia soloia, le whaupunga, whaife au tau sinu, po Minister of Religion, mai le nei vaenga o lo iai, le whauinga ina upu. Vaenga tolu, I lalo le vaenga ono sumaletasi, pui tasi o le tu la fono au tu, ia soloia le para kalafa pui ngā. Vaenga wha, ia soloia le para kalafa pui sifuru, ma le pui sifuru maletasi, o lo I lalo le vaenga ono sifuru maletasi o le tu la fono au tu. Vaenga lima, ia soloia le para kalafa pui tolu, I lalo le vaenga iwa sifuru maletolu o le tu la fono au tu. Vaenga ono, ia soloia I lona atoanga le vaenga iwa sifuru tolu a I le tu la fono au tu. Vaenga fitu, ia toe tu uina I te tonu le para kalafa pui la, I lalo le whamatalanga po le sketcho, vaenga a pui tasi, ina ia tu sauno ina I tupe maua whaife au tau sinu mai la fonga. O fionga le fonga fitalai, o swinga na ua fuafuaina, ma mafuanga wala tatawai, le whai o nei swinga I le tu la fono tupe maua. E li lifa fina ngalo le whainga malo fau pe nta o le fionga tuala, na ia sau noai, talu mai on tuto a tasi Samoa, o lo tutongi la fonga o malawa tangata le langi, mai o fo I le li whaola o iai le langi sa tutongi fo I lana la fonga, pe tai sa le sila te itai o le atu nuu le vai tau e whaia le tu langa I whaafea ngainga, ona o lo lātou tali tununga o ia la mai ei manuia, e pe o ne ia sau noa, ave mea kaisara ia kaisara, ai ave lo loto I le tua. E taliton foi le fionga le minista, e tele na waisi a wale mwhai ona mōma iei tupe le antunu o matupe le lei, ai o whaife au, o ala I o manuia mo Samoa. O le whontanga le palemene le aso na nafi le foina fall CI le tu la fono tau whaofi, o teunga o te lua whelua se fulma le lua. O ia teunga le tu la fono o tua lua fe se fulma le wha, o le tu sau noina leo o loa ua whaatanga mō te popolo ketianga waa. Na whaama mawhai sau ninga le fionga le minista ia tuala, o loa lo tu sau noina te lalo le tu la fono, e mōpolo ketea o fiei whaatuanga, whai ngā whaiva, maati na e te tele mō le manui o le atunu. Sau no tuala I lalo le tu la fono, o lo manino ai o fiei ma o loa na whaoru whale mai le atunu, au le I pasia le tu la fono. Peitai o ina la ngai se whina ngaro le teitai o le tua ngai, le fionga fontoi pia le waffle, a whai o le a pasia le tu la fono, e manatu o ia o le atu I tia tupe maua mai tiu te lungo o loa o tu sau no ina. Na visiringia fo ia le teitai o le tua ngai, e na ia wha manino mai po a tonu o loa o tu sau noi lalo le tu la fono, ai maise o polo keti ma pisinisi o le a fia I lalo le tu la fono, o le a mawhai o na ta oto ma yeise a whainga o tupe maua, o le a toi maua mai mo le malo. Sau no fontoi, o tupe maua mai le malo I tiuteo o loa, e wha o ngai wha tupe hisi ate na e mo le manuia lu tele o le atunu. Pe taina sau nore sui te tai, e te tau I sui umo le mota, ona le manatu mamai le a fianga e ona tula I mai, pe a whai ai pasia le tula fono. O a whaaria le whaanoa noa o le sui whai pule o le tu malo sa tupaitea, le fionga lau tafi fio se lafi Brazil. I le mata opua a fia mai ei nisi o sui ngā luenga whaawai teimia Samoa, le olo ngā lurue te tonu Australia. O le whaanoa noa ngō le fionga lau tafi, ona ele te tau na tupu mai e tu ai ngā winga wālia e mai. Ona olona mālamlama anga le sa iaia o vea o ia ma minista o le fo I matanga luenga. Po o ai lawai whaafai ngā luenga I Australia, e tutusa tangata oma, tu sa lava pele sitiseni Australia.
O lau tafi sa vema minsta o le kapeneta o le whainga malo taruai, mai sa ia una ia malo si avano ngā luenga whaavai teimi Australia, mai na ia wha manino fo ele au whai whaatu anga Australia, e te tau fo iono lātu sila ma le wha ai tete, ia awa ni o lātu whaia wha tangata polonga ia tangata o atunu o le Pasifika e au fiai ma Samoa, lea o lo o lātu awi nātu e whaafai ngā luenga ia lātu whaatu anga. Sau no fo ilau tafi, a whain tūlanga whaapea e nā te whautua ina mauna ia pea alo ma whanau le atunu o ua ngā lulua i atunu o i whawha ia ngā luenga. Ina ia fo ia whaafita au lipo le a lava le awale ma whai o na whai, ma ia ngā lulua pea a wale tau singa o ainga i Samoa. E tō lua nisi o sui alo whinga luenga whaafai teimi, na whafonga i lumo o le senate Australia le polonga ma le leanga o le whinga o i lantou, a o ngā lulua ai, e au fia i malisili e le ono se fuli tūlai ngā lulu e ai, e nā o le tai se lau Tala le totongi le vai aso. O le tua lalo lau tafi i le mamalu le atunu ua malanga ia ngā luenga, o lo o iaisu i ofisa Samoa e mawhai o na fesota i iai, a toa ma le ofisa o le konsulo Samoa i Australia, sa te tau o na fesota i mua i iai. O le vai aso nei e tula ia i le whaamasinonga mō le teimi mua, se tasi o tamaita i leo e whaasa fulfitu tau sanga le matua, i le whaia leo ni whainga tau whaasa se, na mō lia le matanga luenga o leo e tu o inga, o lona whaatu muina leo reporti ma le matanga luenga o leo, mō i lantau ia malanga i ngā luenga whaafai teimi peitai, e le o ia anga waa ma lea tiute, ai ua ia whaia lava e au noa ma se whaata nanga, o le aso lua se fumalevalu o le masina le nei, wa tolu po iai le isi vana aunga o le amata upo. O le whai unga leo tātou telefon mo le ni aso, whasoi foia.